Guys, non dang bom jo. Non Siloni jon ansi nangle lang jo. Dak kesang ponpo ta. Kaziranga pen kevang gari side la-an ke. Chinghong po ya lo. Jo, monit ke-ong keng me dam. Keng me si dam nang ra tin ke. Arni ke so. Ase bichar bina pon chong vang bom teman dovek an ahem si. Oh, arni so keng sulap kedam, kedam, kedam jo. Kedam ke he lo pusi. La-an armu ke-ong, amotor gari ke-ong pini. Giat kele lo ya, giat kele lo ke. Giat kele lo ya. Monit dovek. Arni so ak lon ta jo. Hapu tu nang sini. Arni so ak lo. Kunal ko meeting do ko hapu ban ko hapu bang si ong na. Lapu ba giat kele kali lake anung lang ta jo la-an amonit ke-ong. Na meeting do ke hapu bang na. Put our hands together to welcome our chief guest for today's event, Dr. Biswa Himanta Sharma, Chief Minister of Assam. Ilitum ning arongpik lalo, ilitum alohi sarpo aman pen kechepapon Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma nangkele-iklo lasi kadokave aphan sitame malom sapor lapu karja bikyaji aphansi choningri padopon-iklo. Lapen labang chinarnam kipu kejapon linji bang sirkep abang aphan kangvaipon. Put our hands together to welcome our chief guest for today's event, Dr. Biswa Himanta Sharma, Chief Minister of Assam. Ilitum ning arongpik lalo, ilitum alohi sarpo aman pen kechepapon Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma nangkele-iklo lasi kadokave aphan sitame malom sapor lapu karja bikyaji aphansi choningri padopon-iklo. Lapen labang chinarnam kipu kejapon linji bang sirkep abang aphan kangvaipon. Hem hem arnam. Ilitum kachinghonpik India adet along nongnam kachethang klong a Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma kehai ilitum along nanglek-tanglo. Lapen aron barim aphan kachinghon kethepik ingtang kring lapen thekre set a CEM Dr. Tuliram Ronghang sitame alohi aman pen nangchetong-ik-tanglo. Lapen প্ৰথমে প্ৰণাম এই মহান পুৰুষ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা দেৱ। অদ্বিতীয় প্ৰণাম কাৰ্বি আংলং শিৰোমণি ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং CEM লো। অ দুয়ো নেতা মিলি সৰ্বাংগীন উন্নতি কৰিছে কাৰ্বি আংলং অসম ভূমি। দুয়োকে ধন্যবাদ, দীৰ্ঘায়ু কামনা কৰিলো আমি। Nang kuchik osak pi aso bang lo pi aso. Kona kethom nangketung ta nangchiterap lo ra. Purthimi kro pur sara ke ron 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 bang aron chot. Ke ron ron chot ke bang aron chot, kangsi aron chot, kang kang aron chot. Itum kan biang so cross ke jo group si unji achak si unji. Tipuk sing raji temang sangji ramping sing raji ramphang sing raji te nang moksak pi aso bang lo pi aso. Nang pok lo pi lo. Pi kathi pi kathi pi hali pi hali.